O tui, est lègiu in sa vida su de fai cosas chi non ti praxint, eh? Bandai a che su dentista po ti fai curai unu cascialli guastu. Bandai a donai un'esami a s'universidadi, candu as istudiau pagu e nudda. Bandai a treballai candu ddu est su soli iat essi prus bellu a bandai a mari. Bandai a civulliai s'àliga candu pobidda tua ti ddu pedit pròpiu in su tanti ca ses castiendi sa partida. Ma ita potzu fai po mi fuiri de totu custus impìnnius e doveris? Non ti pòngiast in pentzamentu, teneus una novidadi po tui. De oi ddu est Tallux! Tallux est unu tall e brebesi portàtili. Unu tall e brebesi portàtili? Sissi, unu tall e brebesi portàtili, ca podis ponni in mes'e bia candu ses bandendi a fai una cosa chi non ti praxit. Cun Tallux pois evitai de fai cosas chi non ti praxint, poita tenis s'iscuìgia pronta. Bastat a ponni Tallux in su tretu e voilà! Non podis passai, duncas s'impignu est cancellau o a su massimu crastinau. Tallux est pràticu de ispostai, ddu pois ponni in is bias statalis, provintzalis, in pratza, in su corridòriu de 'omu tua. Intendis custu sonu? De oi cun Tallux custu sonu 'olit nai ca as acabau de fai cosas chi non ti praxint. E cun Tallux t'arregallaus sa pallita po ndi chistiri sa brutura chi lassant is brebeis in su tretu. I est facili chi sa Regioni ti 'onit su premiu po su benesseri animali puru, ddu scis? E de oi Tallux in sa pratica versioni Platinum cun su pastori maremmanu. Acaba de fai cosas chi non t'andat de fai. Tallux, e fai s'oghitu a is iscuigias!